Pamakot ka enggalbek sa simba sa Allah, enduken, mauma i timpu, da galbek. Ya tu penggulan na kapegkua kanu lalu na pinggalbek ta. Sia sa dunya, galbek, da pan pahala. Mauma i timpu a pahala, da galbek. Pamakot ka enggalbek, san den sa kategel nengka enggalbek, tu bun ba i karakel a makua nengka pahala uman ka sagalbek. Na. Wal anfus, nyawa. Su wata i matay. Ha? Amerika, wata i minatay, katawan ka lima nggua. Endaw i kakua ni malakal maut kanu nyawa nu entu a wata? Ipamanik i malakal maut, wata da mabalik. Ya Allah, nia su wata, wata ni kuana, kinua nami den su nyawa, midsa su Allah, matag bagidsa katawan. Ngin a nggua na ulipen ku antu sa kinakua nu kanu unga na pusu nin? Ya Allah, ginanatan nami, pagetak su nu mata. Taman sa ya nin nakatekap, alhamdulillah. Ya nguna pugi nengka ya Allah. Sabap sa su inisali nengka sa laki na kinua nengka. Na ngin i talu nu Allah? Embalay nu sa walay lu sa surga, si ama nin enggu su ina nin. Sammahu baital hamd, ya ipembedtu santu ba a walay, na walay nu manga taw a mategel pepugi sa Allah. Apa? Kagina mapia ta, ni, tatapen a di, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha? Na. Wath-thamarat, enggu di munga, su manga pinamula, ikalima ba i nan. Wa basysyiris sabirin, pamanudtul ka ya Muhammad kanu manga taw a masabar. Ya ba manudtulan na taw a masabar. Ha, ya ba pamanudtulan na taw a masabar. Enduken? Mapia bun a ba nia ba i galbek i kadsabar. Ya bu pamanudtulan na taw a masabar. Kagina di ka panudtuli i taw a masabar, kagina endaw pan i kinabatalu sa kinanggilek ba nin na di den semugu. Adi makagilek ka ba nia. Endaw den i kinabatalu sa kangguten, tig nin dagan ta sa sia bu ka pila ginawa, nia ba i kapegkasuti. Ugaid na su manga taw a pamangimbenal sa Allah, manga masabar. Amaingka tig u Allah ka mauma silan antu ba a manga batalu, ngin i talu nilan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya nin maana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dikena endu bu bagusalen a talun ka aden minatay. Ka amaingka batalun ka sa gilek, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Batalun ka sa gutem, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Batalun ka sa kulang su tamuk, natagak nengka i tamuk, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ka pagagama. Me bapa, ka kuman dona ka tarik ka tira ku. Iya pan matolu ni nani, apia sa kagua nu na di nengka katawan daw. Na enduken intu? Sabuti ka i maana na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya nin maana, ustaz, saben-sabenal sekami na ebpun sa Allah, saben-sabenal sekami na lukay bun malimud sa Allah. Okay. Namba i maana nin sa mapayag. Ugaid tig u manga ulama na su bale karakel i maana nin. Enduken? Inna lillah. Saben-sabenal sekami ebpun kami sa leka ya Allah. Su umur ami na ebpun sa leka. Su katatamanan ami na ebpun sa leka. Ya ba? Ya muna mapantiali ku na ebpun sa leka. Wa inna ilaihi raji'un. Langun antu ba inipambetun ka sa lekami enggu saki na san kami malimud sa leka. Kay sabi intu a maana nin. Ikadua a maana nin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itagu nengka sa ginawa i matay ka. Ha, matay ka bun mesen, kagina pidtalu nengka i ebpun a taw muli. Ikatelu a maana nin. Ey, pamikal ka sa simba. Ha, pamikal ka sa simba. Kagina pinasia ka na nia ba, ka endu nengka masimba. Panun u pinasia ka na nia, ya nengka kauli na da simba nengka. Si Hasanul Banna, aden mama bulalakaw. Tig i Hasanul Banna, "Ot ka kumba." Tig nin, "Ngintu ba imam?" Tig nin, "Ngin a nakauget a umul nengka sia sa dunya?" Ya nadtalu nu matua na tig nin, "60 lagun den, imam." Na tig nin, "Endaw ka ebpun?" Tig nin, "Lu sa walay." "Enduken," tig nin, "ka bulalakaw ka?" "Kagina," tig nin, "sinugu aku na taw na walay. Upama tigin ka mauli ka kanu tau nu walay ka di nengka makua su kasuguan nin sa leka, tig nin, ya ba i kabagapas ku. Ka endu ku makua, ka endu di aku nilan kalipungetan. Na tigin katawan nengka i bagulian nengka a tidtu-tidtu. Tigin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katawan nengka tigin i maana na entu a binatya nengka? Tigin, endu ka ngin i maana nin? Upama tigin ka galipunget i tau na walay sabap sa sinugu ka, da nengka enggula su inisugu nu tau nu walay sa leka, di ka magira malipunget sa Allah a sinemugu sa leka, pinasiat ka sa dunya ka endu nengka masimba. U galipunget i tau na walay, di ka magira amengka su Allahu Ta'ala i malipunget. Na ya ba, data gitu na tu. Ilay nu kun ba. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kuintan tu i ginawa tu. Kena na di tu pan pagkuintan antu i. Ka entu ba i pagkuinta i, da atras. Pamakut ka enggalbek sa simba sa Allah, enduken, mauma i timpu, da galbek. Ya tu penggulan na kapegkua kanu lalu nu pinggalbek ta. Sia sa dunya, galbek, da pan pahala. Mauma i timpu a pahala, da galbek. Pamakut ka enggalbek, san den sa kategel nengka enggalbek, tu bun ba i karakel a makua nengka pahala uman ka sagel. Na ngin a kuintan ta? Pakanuntur may manga umul tu, engka gagawa ukur. Maundur may na pidsa muranggi katagan. Karena entu diperensya nia ba. Tigin, ngin? Tumawag man sa cellphone i loudspeaker, ipendeket cellphone aku na. Kagina pegkatel. Kagina pidtalu nu Allah: Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Di den magkatagu sa itungan nu, apia man gandu i umul, pangulangan ku i inideket sa lawas. Kay sa ibagawa, nia ba? Paganay maitem. Guna den a pakisegena den manga maputi. Miss call i malakal maut i namba. Temundug antu na su mata. Gulang den su kilay. Nia sa mena kulangan den. Benar, benar. Ka uman aku matay sa kitab, pedtilamina. Ugaid u pakay ku sa babay, da den tilamina. Mana masay babay. Na kulangan pan nu Allah su bagel. Ka aden antu pegkatua tigin. Kumay ba. Aba. Langun na inideket ku sa lawas u banan, tig u Allah, na ikulangan ku. Apia ngin i kagandu na umul, ngin a di nu ba namba gakuinta? Di nu i namba gakuinta. Ngintu ka di ka pamakut sa simba nu sa Allah? Ilay nu ba su mama. Linemu kani Daud alaihi salam. Guna makauma i mama, 20 ragun i umul nin. Endu i kinaganat u mama kani Daud, nakauma si Malakal Maut. Tig i Daud, aqbil anzaya. Pegkuan nengka Malakal Maut i nyawa ku, atawa ka pembisitan aku nengka? Tigin, aden tudtulan ku sa leka, Daud. Tigin, ngintu ba? Mama ba antu a bangagi. Sinemia sa leka, minuli, 20 ragun i umul nin. Ya bu nasama umul nin na 10,000. 10,000. Anda kunu sia bu sa lekita katawan ta i 10,000 i umul nengka. Nia man si umul yang temegel. Kaya ni matuan timpira ti mama. Isa gay menem. Ulian anan na makanem gay, mimbalingan menem su mama ki Daud. Kabangagi menem. Endu i kinauli nu mama, pat gay i nasama. Nakauma menem si Malakal Maut. Tig u Daud, Malakal Maut, entu den su mama. 4 ragun bu i nasama umul nin. 20 ragun i umul nin, 4 gay i nasama. Ngin a tig ni Malakal Maut? Sinemia aku sa leka, Daud, ka di kabaluy su kapegkua ku kanu nyawa. Tig i Daud, enduken Malakal Maut? Kinauli nin a nia, a nia ba, kagina ban. Guna baguli tigin Daud, aden nasagadan nin a mama, penggutem sa tidtu ka penggutem. Guna sekanin bangeni, sanggi aku pan tigin sa kulta, i seka a mama. Ka da aku makakan. Guna nin tigin Daud bagabata su uyut nin na ya nin naabat na 6 a dirham, 6 a pilak a kulta. Kua ka den, tig nin, apu, inu mapila ka nia, atawa ka 6 a dirham. Ka da na bun a tig nin kuta ku, nia bu ba i nasa ku. Mindua, tig nin, i mama antu a inangga nin sa sadaka. Sa ya nin nakandua, Allahumma tawwil umurahu, ya Allah, pakanduka pan i umur u nia a midsadaka. Tu ba i kinasia ku sa leka, tig i Malakal Maut Daud, ka nauma ku na order Allah, sabap bu kanu kinadsadaka nu entu a mama, su pat gay a nasama umur nin, na 6 a dirham i inidsadaka nin, ya order Allah, pakandu pan i umur nin sa 60 lagun pan saguna. Inu ba?